الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. یعنی بسلمانا رب العالمین رحمه ما ودي باب ما وكسكار ما ببد. رب العالمین رحمه مريان ما ببد. رب العالمین شفای بو هر نساخه که یه حاضر یه بینا بیراخوا رب العالمین شفای بو پنرد. ایشو علامت وان راکت او نخوشیا دیتی بو بتا اجر و ثواب و غفران ناگنها. رب العالمین عیال ما اصلاح کد. رب العالمین مال ما اصلاح کد. رب العالمین نفس ما اصلاح کد. و ام بنا مروفت باش و عائلك باش و ذريتك باش صالح بدفنا بكد. رب العالمین خيرا وجم ازن کد. گلی بسرمانا گل جاده بر خود مروف بیشه سال هفته سال امر خودی کرو چو. اف مروفی ها چیروک یک بیش بیناوی حتی مرناوی. Hema dê bin veşêrin û nivêja serkin û hemî dê bijin Xwedê efî kir. Heger em hîsabekê bikin ev mirovê henê çil gel xwe bir û çi tişt dî xwe re hêla. Ew çîrokeka mezin e vêt em hizra xwe di vê çîrokê de bikin. Ka çil ser me heye û em me çil gel xwe bir û dê çawa hîsab gel me yê te kirin. Û kî vî tiştî nivêsit. Û em dê çawa bînin û dê xwînin ew tiştê me kirî û ew tiştê me gotî. Me gele tişt xwarin helal û heram. Me gele axiftin gotin û baş û xirabî. Me gele şolê kirî û çakî û xirabî. Eve çi tişt e? Eve berhemê çi tişt e? Eve çîroka jiyana min û te ye. Heke em bere xwe ne Qur'anê ev tişte hemî bi tefsîlê bo me hatî gotinê. Ayeteke Qur'anê dibêjit, İz yeteleqqel muteleqqiyani anil yemini ve anil şimal qa'idun ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi raqibun atid. Her rexê mirovê rastê û çepê melayketiyê hey û ew tiştê ji devê mirovî derdikevit tête nivêsînê. Başî bit xirabî bit. Em nabînin. Em hizrê jî bo nakin. Belê yê başiyê jî nivêsit yê xirabiyê jî nivêsit. Deftereka dest de bêjnê kîtab roja qiyametê dê wê kîtabê her kesek ji me kîtabek ji wan heye hey. Wextê tu bêje raqîb ew 27 şev û rojî hazir e. Muraqaba mirovî dikit. Wextê tu bêjî etîd hemî wextayî hazir lehzeyekê çavî ji te xafil nabin. Her tiştekê te gotî, her tiştekê te xwarî helal û heramî, her karek te kir bit, ew ê nivîsit. Ev e jî Rebbil Alemînî ev wezîfeyê dayî wan e xiyanetê jî nakin. Xiyanetê jî nakin. Erê heker em hizra xwe bikin 60 sal û 70 sal û 100 sal me çend axiftin gotine? Me çend kiryar kirine? Me çend tişt veşartî kiriye? Başî bit an xirabî bit? Rojekê dê bînin. Rabbil Alemin ayeteka dît bişt ve inne aleykum lehafizîn kiramen katibîn ya'lemûne ma tef'elûn. Rebbil Alemînî hemî tiştê me muttali'et bînit û gulêt bit. Melayket jî deynayne ser me heres û muraqib, nivêsit. Ji bilî nefsa mirov jî heresê mirov ye. Ew jî xiyanetê nakit. Kiramen katibîn, nivêsit. Ye'lemûne ma tef'elûn. Hemî tişta zanin ka çi kar û kiryar û axiftin me kirîne. Îden tu yê bin cihazekê mezin ve yê muraqebê. Heke vê gavê echîzet beşera çêkir bi hinde mutetewir. Lehzê de bizan ka tu li kî ve yî tu çi dibêjî fema baluke bi xaliqil kewn. Tu çi dibêjî ew Xwedayê ev mexlûqe çêkir hind ilm daye. Xwe ilmê Xwedê çend e. Ma tu bawer dikî tiştek li Xwedê bête veşartin? Em gele cara hinde şola dikin bi veşartî ve an bi şevê ve an jî cihekê nihênî ve ya ji me ve kes nizanit. Tu wê teamilê li gel Xwedê neke wekî tu teamilekê li gel mexlûqekê dikî. Xwedê Teala şev û roj def nînin. Xwedê Teala veşartin li def nîne. Rabbil Alemin ew ê dibêjte em re innema tuczewne ma kuntum ta'melun. Tu dê netîcayê wergirî. Başî bi başiye, xirabî bi xirabiye. Netîce jî ev e imma behişta û agir e. Xwedê Teala me ji agirî parêzit. Bes ew kes neşit lomey ê kesê bikit bes lomê xwe dikit. Dibêjit ev e netîce emelê te. Xwedê Teala dibêjit innema tuczewne ma kuntum ta'melun. Dê ew te pêşeya te, tu dê wê netîcê wergirî, ewa te kirî, karê te ne. Axiftinê te ne. Me hizrek bo vê rojê kiriye. Ayeteka diya Qur'anê her behsê vî mewzûî dikit, bijt ve kulle însanîn elzemnahu ta'irehu fî unuqihi. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه Yani wekî emelê mirovî roja qiyametê di hema stoyê mirovî de wekî riskekê û pê ve girêdaya kitabek. Eve dê beyana tu neşê stoyê xwe jî bikî. Eve netîcê te ye, eve paspora te ye, eve hemî emelê te tê de. Roja qiyametê ve nuxricu lehu yewmel qiyame. Roja qiyametê dê înte deste de dê bînî. Yelqahu menşûra hemî kes dixwînit. Vê gavê em hemî tişt xwe veşartî dikin me nihîniyet xwe te. Wê rojê nihînî namînit. Yelqahu menşûra hemî kes dê xwînit. Heçê ber te re borî dê zan tu çi kesî. Dê zan ka te çi kiriye. Ev mexlûqate hemî dê zanin. Û Rebbil Alemîn dê bêje te iqra dika tu bi xwe bixwîne. Nîne wê rojê mirovekê û mînzan bixwînit. Hemî dê xwînin. Kefa bi nefsike el-yewme aleyke hesîba. Dika tu bi xwe hesaba xwe bikey camêr. Hey zelam, hey jinik. Tu hesaba xwe bike. Bêj tu bixwîne, dê xwînit. Ev e kê ho gotiye? Te ew gotî. Kê ev şole kiriye? Te ya kirî. Kê ev gunehe kiriye? Te ya kirî. Ma zulmek heye? Ne. Mana hemî netîcê destê te tu bi xwe be hîsabê gel xwe bike û netîcê bi xwe deyî. Ve kefa bi nefsike el-yewme aleyke hesîb. Her kesekê ji me wê rojê dê hukmî li ser xwe kit. Her kesekê ji me vê tu ji vê ga vê hukmî li xwe bikî. Tu biya qazî û biya hakim ser ezmanê xwe, ser keda xwe wa tu tînî li malê bo eyalê xwe, ser herekatê destê te û çavê te û livîna te û rabîna te û rûniştina te hemî bi hîsab bin. Tu yî muraqibî, tu jî muraqebê li xwe bike. Vê te dil bi xwe ve hebit. Gelî misilmana ev e netîce ve rastiye jî. Wextê ulema dibêje taira tair el insan fi unuqihi çi tişte mana wê? Bêje ew emelê wî ye. Ew kitaba wî ye. Bêje wê rojê ew kitab imma dê destê xwe rastê wergî an dê destê xwe çepê wergî. Ayeta Qur'anê bêje. Wa amma men utiya kitabahu biyeminihi feyaqulu ha umqra'u kitabiye. Innî zanantu innî mulaqin hisabiye. Xweziya wî. Wextê kitaba wî hate destê wî rastê. Taban ne eşwaî ye. Ew ya xwe westandî. Ewî hizrakirî bo wê rojê. Ewî gelek heramî hat pêşê bêjt ya Rabbi innî exafullah. Gela axiftin şiya bêje bes ya gotî. Ezmanê xwe bi şê xwe wekî ka çawa sehaban de ca ber dikine bin ezmanê xwe ve. Şiya zulmê bikit. Şiya teedayê bikit. Sulta quwet hebî. Belê hizra Xwedê Teala dikir. Hizra hisaba xwe dikir. Hizra qiyameta xwe dikir. İden emelê te ve emma men utiye kitabo bi şimali an jî destê wê çepê feyekulu ya leyti lem ute kitabiye. Xwezî ji xêra Xwedê re me ev kitaba xwe nedîtba. Ya leyteha kanet el-qadiye. Xwezî wextê ez mirim rabîna min nebaya. Ew zanit ka dê çê te serî û mesîrê wî çi ye. Erê belê kî sebebe her ez û tu em vê lomey kesê nekin. Emelê me ye, netîca destê me ye, netîca ezmanê me ye. Tu ev rokey talîqî kes nabêjte te. Hema tu çi bikî dêkî durist e. Tu çi bêjî dê bêjî durist e. Belê hîsabeke dîv re hey. Belê muhasebeyeke dîv re hey. Belê beheşt û cehennem dîv re hey. Se'dî xudanê tefsîrê dibêjit Inne kulla ma amilehu l-insan min xeyrin ew şer yec'alehu Allahu mulazimen lehu la yete'addahu ila geyri. Her însanekê başiya û xêrek her bo mena vê ayetê. Bêjit hema her bo wî ye. Ne bo kes diye. Ez nayême muhasebe kirin pêş te ve û tu nayê muhasebe kirin pêş min ve. Her kesek edalet, her kesek dê heqê xwe wergit, îmma baş û xirab. İbn Kesîr vê tefsîra vê ayetê çi dibêje? Dibêje yecme'u lehu amelehu kullehu fî kitabin. Emelê wî dê hemû kite di kitabekê de. Kitabeka wisa. Emelê wî başî û xirabiyet wî. Îmma bi yemînê dê dite vê. Heku baş bi netîce necahetî naye destî wî rastî. Heku xirabî bit û guneh bin û zulm bit û te'dayî bit û xeybet bit û malê xelkê xwar bit û a kufrî kir bit û ne nivêje û ne îbadete û ne rojiya dê bi destî wê çepê ditê. Eva henê ji ber wextê bijt wa menşûra jî bêjit hemaya vekiriye hemî kes dê bînin hemî kes dê xwînin. Xweş roja Xwedê Teala ew day heta mirina wî. Hemî tiştê tê de. Îde gelê Musulmana li vêrê her carek dê erêdiya Quranê ku bêjit û yunebbe'ul însan yewmeîdin bîma qeddeme we exxer. Û dê bo yê te gotinê. Yunebbe bêşte wî te çi kiriya başiyê te û xirabiyê te. Belil însanu ala nefsîhi basîra. Aslan heman hemî dizanin me çi kiriye. Welew elqa meadîre. Bila her hêceta bigire. Em şên dinyayê direwa lê ku du bikin yê ku du qane kin. Tu şê mihamiyekê bigirî mehkemê bo te reşî spî kir û spî reş kir. Bes axiretê ne. Bila her hêceta bigirit. Feydê wî nakit. Ha, belil însanu ala nefsî basîre her kesekî ji me zanit em çend in. Bihayê me çend e. Wellahî heke em xwe îslah nekin roja qiyametê geleka bi zehmet e. Rebbil Alemîn me hemiya çêkir. Îda dil vêrê çîroka me tu yê çîrokekê nivîsî. Ka çawa bere xwe ne filmekê ji wîlada wî û heta mirina wî. Te divêt ey zalam, ey jinik bo xwe başî binivîse. Çakiyê bike tê de, axivina xêrê bike tê de, îbadet û taetî bike tê de, sîlet-i rehm bike tê de, xêr û xêrat û sedeqata bike tê de, an jî guneha bike tê de. Divê çû bila di kanîka qîrê de bit wekî rojî çû herwesa, Quranê nexwîne, kufriyê bike, pîçatiyê bike, haşa, haşa vê dîwanê. Ev çîroke tu dê nivêsî bes netîce wê rojê dê wergirin. Dinya dar û emel bîla hîsab. Axiretê dar û hîsab bîla emel e. Îhtîmala bi hezarata sal, melayînê sala emrekê xilas nebe tu dê netîca van çend rojê dinyayê de wergirî. În kane xeyran fe xeyr we în kane şerran fe şerr. Gela mirov dê ebedî bin agirî de we neûzû billah sera çê çend salê dinya şêst heftê sala yê kufriya kirî. Mulhid e, bêdîn e. Û gela mirov jî dê Firdewsul E'la de bin. Van çend sala sebrê xwe û tehemula kêşay, îmana Xwedê nayê, îbadet û taet û eqîdeka rast û durist, Çi zarar nekiriye, çi xeletî nekiriye Rebbil Alemîn lê bohandî. Ev e pizarata sala, ev e pizarata sal belku emrekê xilas bîn bo nîne. Ilvêrê tu dê çêkî. Vêca ji vê gavê mecaliyê hey Xwedê rehmê mirovê dibit, Xwedê gunahat xefirînit. Bes inyeteka durist û bo tobê û islahê ev e muhim e. Ji ber çi çiku roja Hemî kom bîn saha heşrê, her kesekî ji me bi şexsê xwe, bi zatê xwe dê çin miqabilê Rebbil Alemînî sekinit û dê hîsabê li gel kin. Nîne mirovek gayb bibit. Xiyaba nîne. Pêxember dibêje silavet Xwedê ser bin. Ma minkum min ehedin illa ve seyukellimehu Allahu leyse beynehu ve beynehu tercuman. Her kesek ji me dê gel Xwedê Teala axivit bê tercuman. Dê bere xwe te rexê xwe rastê emelê wî ye, bere xwe te rexê çepê emelê wî ye, bere xwe te pêşeya xwe agir e. Agirê pêşeya wî hinda bi serî. Ji ber hindê pêxember bêjit itteqû nara welew bi şeqqî temra. Agir nexweş e. Leweke agirê dinya ye. Xwe xilas ke mêranî ew e tu xwe xilas kî welew kerekê qespê bid. Welew tesbîhekê bi subhanallah. Welew rukûekê sucûdekê bid. Hişyar be mêraniya di vê rê de. Ev e hedîsa pêxemberî ye. Wê rojê wê xaseten huquqin nas û ibad ebed berze nabin. Çê bi Rabbil Alemin me efî kir. Belê beşer mirovî efî nakit xwe dey babên mirovî. Rabbil Alemin pêxember çi bî lete'uddinne el-huquqa ila ehliha yewmel qiyame. Di heq şmeyeta stanin bijne heqqin nas heta yuqadu lişşatetil celha mine şatetil qarna. Heta biznav şax Yani em zarbeyek ewêdê li bizna koç zabit ya bêr şax di heqî wî heywanetî jê te wergir. Fema baluke bil însan. Heke tu şê zulmê bikî be bizana wê rojê jî dê hesab hebe. Ku tu şê teadayê bikî bizana wê rojê jî dê çawa heqiş min wê teslan. Heger dinyayê kes nebe piştevanê feqîr û jarî û mezlûmî bezane mehkema Xwedê Teala çend mehkemeka qewî ya mezin e. Eger Musulman gelî Musulman el vêrê kengî ev dê hîsabê te kirin. Wextê însan û Musulman jî heta ji qet ew dê cehenemê borid. Ha serbanê cehenemê re borid gehte mentaqeyekê bijnê el qantara. Nabeyna beheştê û cehenemê de el vêrê hemî mirov dê li vêrê ne sekinandin. Ev ew ê Musulman in. Berçî heq û hiqûqê li gelê ku du heyn. Êkê xeybeta wî ya kirî, êkê malê wê xwarî, êkê êkê ema teedayiyeka lê kirî. Li vê rê na êna naçine beheştê de heta çend însanekê salih bin. Da heqê û hiqûqê xelkê li wê rê eda bikin. Çiku beheşt ya paqij e bes bo mirovê paqij e. Gelî Musulmanan li vê rê dê ve yeqtassu feyaqussu li ba'dihim min ba'd mazalima kanat lehum kanat beynehum fi dunya. Hetta îzâ hudîbû ve nuqû udhina lehum bi duxûlil cenne. Vê dê dê paqij bin, piştî heq û hiqûq jê hatîna we danê, Pêxember sond dixwe bêje şûnî çi ber biştê wellahî her kesekî ji we ew xanî û yê li beheştê edrêsî we sahîb saneyî dê vê ket vê gavê ka çar tişta mala xwe dê hêj bi saneyî tir bin. Kesî neberze bi tu bêjî. Aya muhim ew e mirov geh tewîrî. Vê mirov xwe îslaheke divê çêkî te îman û eqîdeka mukim hebit eveya mewcûd e. Nabeyna me û wê mirin e. Nabeyna me û wê hîsab e. Nabeyna me û wê em ji vê mehkema mezin bor in. Tu ji wan kitaba ji wan mirova bîya wê kitaba destê rastê wergirî. Ne ji wan a bîya wê kitaba destê çepê wergirî. Erê mumkin e tu di kitaba destê xwe rastê wergirî. Vê gavê jî mumkin e tu çendî gunehkar bî. Bes nabeyna te hindê tobeka rast û dirust e. Ew gunehêt heq bikin pêlit û îstîxfarê bikêşit. Îslahê bikit nevijêr vêrê pêve. Ne ji wan kesa vet ewêt ewê roja qiyametê pêxember îslavit xwedî ser min gote sehaba carekê etedrûne menil muflis hûn zanîn kî ye muflis? Îna sehaba gote ya Resulallah muflis men la dînare lehu we la dirhem. Ekum pare nebin, maliyet nebit. Gotî muflis roja qiyametê ew e. Rojiyet heyn û qiyamul leyla hey û sunnetêt rojiyet heyn û hemî tiştê heye. Hec û umreyet hey. Bes ne mirovekî salih e, ne yî muhezzib e. Xeberê digotî, xeybeta kirî, malê wê heye xwarî, wê heye qutayî, wê heye wê heye. Hemî dê mijara bî heqê me ji wî bistîne. Dê were vêca elba mezin diyala vêca şîna para nîne hesanat e. Hesanatê vî bi devî bi devî bi devî bi devî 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 heta wextekê xilas bî. Û hêj mirovê hatîn careka dî ya Rebî beka heqê me maliye vî çi maliye nema hesena. Dê were vêca gunehê vana hindî zaralê hatî deyne ser gunehê. Ev çiyayî yê xêra emî ço. Şîna çiyayekê guneh bûye du sêkek çiya ji guneh. Ev e muflis. Keş em gelek bînin nivêşkerin û rojîgirin û ewê dîna bes tu berê xwe tabietê wî û exlaqê wî û ev e muhim e heta îbadatê teamulî gel xelkekê durist nebin rojî nivêj jî nayne qebîl kirin. Gelî Musulmana vêt em gelek û gelek hişyarî xwe bin. Da tu bizanî tu yî muraqibî. Echîzet Rebbil Alemînê ser me muraqebe dikin. Çavê me û destê me û guhê me û ev erda û ev melekete û Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hemê dizanit û hemê dibînit. Nassa Qur'anê hâzâ kitâbuna yantiqu aleykum bil haqq inna kunna nestensixu ma kuntum ta'melûn. Hemî tiştî nivêsiye. Hemî tişt deqîqe deqîqe lehza lehza. Heta roja qiyametê dê deyne serê xwe ma li hadel kitab la yugadiru saghiratan wela kebira illa ahsaha. Nebêje biçûke ha nivêsînê hat rakirin bo roja qiyametê dê bêje te eve jî ke. Nebere xwe de tu bêjî wela çûne geleke. Vê hedîseke dî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsên necwa dibêjinê. Rabbil Alemin dê mirovekê bi Sulumanê înê tendavî în te dev xwe. İnna Allaha yudnil mu'mina feyada aleyhi kenefe ve yesturuhu. Bi Sulmana, nivêşkera, rojîgira, Quranxwîna, bes guneh jê te. Rabbil Alemin dê bîra wî înê te bi gunehê tu yê tu biçûk. Bi ji bîra te tê filan rojê te ho got. Belê ya Rabbi. Bîra te tê filan rojê te hol kire. Belê ya Rabbi. Bîra te tê û dê hemî tişta bû bêjit. Ew dê hizir kê dibêjit ez ê çime hîlaketî. Ez çime cehenemê. Rabbil Alem bêjit ya ebdê min min dinyayê te tu sitare kirî. Vê gavê jî ez ê li te borim. Gelê bi solmane xwe sitare kin. Xwe islah kin. Nabeyna xwe Xwedê Ew îdekê deyne yanî vê tu hizra Xwedê bikî, hizra wê rojê bikî. Ev em rûyekî çak e salih e bes gel hindê jî Rebbil Alemî her bîrayî wan guneha tînit. Ema mirovê minafiq û mirovê kafir ev el wî borî belê ew minafiqê kafir dê çi bêştê? Ema el kafir wel munafiq Wê roja îdîata Quranê bêjt feyeqûlul eşhadu haulâ'illezîne kezebu alâ rabbihim elâ le'netullâhi alel-zâlimîn. Dêne fezihandin. Mirovê zalim, mirovê kafir, mirovê bêdîn. Dêne fezihandin. Melaiket, pêxember de bêje ya Rabbî vana zulma kirî. Evet direwker bîn. Vana bawerî bi axiretê nebî. Vana bawerî bi pêxemberî nebî. Vana bawerî bi ewamir û newahiya nebî. Ela le'netullahi ala zalimîn. Le'net û dûrbîne ji rehma Xwedê mana le'netê. Bo van mirova bid. Gelî Musulmana mewzû mewzûekî gelekî xeter e. Carekê Fudeylê kurê Iyadî gote zalamekî emrê te çend sal e? Gotê emrê min 6 sal e. Gotê ev e 6 sal e tu beram tê çî ber bo Xwedê. Nêzîk e tu dê gey, manayê tu dê mirî. Îna vî mirovî gotî la hewle we la quwwete illa billah. Inna lillah ve inne ileyhi raciun. Gotê tu zanî çi mana inna lillah ve inne ileyhi raciun? Gotê belê ez zanim. Gotê em milkê Xwedê ne. Em hemî milkê Xwedê ne. Ve inne ileyhi raciun em dê zivirin bal Xwedê ve. Xwedê dê hesabê li gel me kir. Xwedê tu day ne tu day tu bi keyfa xwe bî. Xwedê tu day da tu ebdîniya Xwedê bikî. Heko xêrî te nizan tu dizanî. Xwedê gote te vê helal e bike bo te dirust e, eve heram e xwe jê dûr bigire. Îna gotê ya gopa ez çi bikim? Piştî 6 sala û ev emre û başî û xirabî min kirîn. Yani çi hel çi ye? Îna Fudaylê gotî heker eva çûyî çû. Bejbêrê pê ve tu başiyê bikî û xirabiyê pêlî. Dê bo te yê teewîdî kirin sanehîtir e. Manayê tobe hemî wexta ya hey. Ji ber hindê ez ê xutba xwe dumahî kînim. Îmam Umer gotî gotî hasîbû enfusekum qeble en tuhasebû. Ev fiqhe gele lew sahabetê digeheşt. Fiqhê muhasebê. Tu muhaseba xwe bike. Gele can bêjim wala elhamdulillah ez jî baş. Wala wala min baş nî. Ka bila ne em esrarê xwe nabeyna xwe û durist bes ku nebêjî xelkekî jî. Kîş me baş e? Em keş me baş nîne. Hingê tu ew dê pişt rast be wextê tu bêşte te kitabatekî destê te rastê de. An dünya de çi pişt rast nebe. Ji ber hindê muhasebeya gel xwe bike. Wextê axifina got boçî min got. Wextê tiştekê boçî min eve kir. Wekî nava we kêşa boçî min kir. Xwe biheytînin. Wezînû enfusekum qeble en tûzenû xwe kêşek hetû çendî. Berî mîzana mezin bête deynanê. Ve tezeyyenû lil erz. Xwedê Teala me islah kir. Xwedê Teala vê rojê bîn te bîra me em vê dinyayê de bi xwe hizekê jê bikin xwe çakê bikin. Hada ve estağfirullah li ve lekum ve li sairil muslimin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فوزا عظيما. أما بعد فإن الله قال في كتابه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتابه. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه. بنفسه فقال جل من قائل علم إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرت برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم. استغفر الله استغفر الله.